Halo teman-teman, hari ini banyak sekali mobil-mobilan di keranjang ya. Mari kita bongkar yuk, ada mobil apa aja di dalam ini. Wow, banyak sekali. Ini ada mobil Monster warna hijau ya teman-teman, dan sangat besar ya. Kedua ada mobil polisi warnanya biru. Dan yang ketiga ada mobil tangki warna merah putih ya teman-teman. Bentuknya agak lucu sih, mobil tangki. Dan yang keempat ini ada mobil Monster warna pink ya teman-teman. Dan ini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman, warnanya merah dan putih ya. Dan ini ada mobil temannya Tayo, namanya Rogi, warna hijau ya. Nah, dan ini ada mobil polisi lagi, warna biru teman-teman, warna biru, mobil polisi. Dan selanjutnya ini ada mobil ambulan warna putih, mobil ambulan ya. Dan ini ada lagi temannya Tayo, mobil kuning namanya Lani, kecil ya. Wah, warna merah apa ini? Mobil polisi lagi, warna merah ya teman-teman. Dan ini ada mobil besar nih. Wow, besar sekali, mobil pemadam kebakaran. Ada tangganya, sangat besar ya, warnanya merah. Dan ini ada truk sampah, warnanya hijau putih ya teman-teman, super truk sampah. Dan ini ada mobil truk pasir teman-teman, warnanya stabilo ya, truk pasir. Dan ini ada lagi mobil polisi, warnanya merah teman-teman. Dan ada lagi ini mobil yang terakhir ya, mobil terakhir ini adalah truk derek, warnanya putih oranye. Bentuknya sangat lucu ya, dan lumayan besar sih teman-teman. Ini namanya truk derek. Oke, terima kasih telah menonton.